Lahatu ke Argentina kani kendu persian ke Portugal ke quarter final hakane ke FIFA World Cup mentas nem arjar arthonreu. Tongnya pej hakane ke video kendian. Haka baka jing angnut jing babun balang kikwa abonu i baka Argentina kani kendu persia ke Portugal hakane ke World Cup. Mbat kata kalak banlong satat haka quarter final. Haka bak Argentina ke don haka grup J har ringkat ke Austria ke Jordan bat ke Algeria. Haka ba mentak Argentina kelakur laipon bat kum juru ke Austria kelakur laipon. Kat ba ke Portugal ke badon haka grup K har ringkat ke Colombia ke Kongo DR bat ke Uzbekistan. Ke Portugal mentah kadang kur tang sipon ringkat bat ke Kongo DR kat ba ke Colombia kelakur ke laipon. Kumta tang kawe kalat hakaba kala bade kendu Persia ke Argentina ya ke Portugal ke quarter final kadai kumne. Kata lada ke Argentina kan kut hak jingwan ke dan keban ningkong du hak ke grup J. Bat lada ke Portugal kan kut hak ke grup stage da kebakan wan hak ke dan keban ningkong du hak ke mij pun hak ke grup K. Kumta tang lada kata kalat kan wan pak Argentina kan wan hak klidu hak grup J, bat ke Portugal kan wan hak klidu hak grup K. Kumta hak quarter final kin se kenu Persia kata ke Argentina ya ke Portugal. Henry lada jabak Argentina kan wan hak mijikin pun hak grup J hak dan ke klidu. Kat ba ke Portugal kan wan no tang hak dan ke baar hak mijikin pun hak grup K. Kumta kin yakan dusu hak quarter final. Kumta ke Portugal ke balai kendu ningkong ke Kongo DR henry ke balai kajno damar sikol. Kumta kan sekun Persia ke Uzbekistan bat ke jilekai karau ke balai kan kendu Persia ke Colombia. Kumta lada ke Portugal kan laban penlim ya ke Uzbekistan bat kan laban penlim ya Colombia. Kumta ke don ke jingkermen panuana kledu ke mijikin pon ke grup K. Kum juru ke Argentina ke balai kur mentaya ke laipon. Hakaba kadang sa ke jilekai Persia ke Jordan bat ke Austria. Kum talada ke Argentina kan laban penlim ya ke Jordan bat ke Austria kan wan ke dan ke meningkong hak mijikin pon hak grup J. Kum talada kan ja hak kata ke rukom baru arteli kini jitim kan wan hak klidu. Kata kamut kenlong ke meningkong hak mijikin pon hak kini ki arteli ki grup. Kum tah ke quarter final kin se kendu Persia. Bat kane kadai ke jing angnut jong ki pun balang bagi kwa abani i bak Argentina kane kendu Persia ke Portugal. Bat lada kine ki artli ki tim kini kendu Persia ke quarter final. Klempe bak jilekai kan sedai ke we ke ba hitam hakane ke FIFA World Cup mentau senem arajar atonre. Kata namar ke jingbun jong ki fans ke Argentina jong Messi bat kum juru ke jingbun jong ki fans jong ke Portugal jong Ronaldo. Tetongin sepet menamar mentah kedang saat telik jilekai hakarau ke baar bat karau ke balai. Lah to kini ki arteli ki tim kan wan em kadang ke ningkong hakam mi kenpon. Blesibo.